Hay, Diyos ko. Tungod sa kabisi, wa na'y paniud ko, hay. Wala ko kalungag. Kay si Dandan, wala mi paniud ko, kawa kami raduha di Dandan direct. Kapoy na ko, grabe kaabog. Way paniud ko, hay ni Dandan. Kami raduha. Naaw, grabe kaabog. Grabe kaabog. Kami raduha ni Dandan kung saon man niya paglungag, dali man kabalo. Kami raduha. O na nga, di na lang yun siya, karon largo na lang ni manihapon, tibo na lang panihapon, pwede man kabalo ni bibidan mo lungag. Di ka kabalo mo lungag ha, di ka puy ko, tanaw-tanaw na sa kuha, magsapo, magunsa diha, diri sa balay. Tanaw-tanaw na ni si Dandan. Muna nga, kamera duha, di uway makalungag-lungag. Una, marata, pagpuyo, di mo ka mulong ang. Tulog na ka pirmi. Bantay ka, magligo ta karon hapon, magligo ta, kahapon na. Bahala na.